11:06 n ddqayeq di ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Nettkemmil dima deg wahil n tṣebḥit i wass-agi dɣa lǧamuɛa. Kan si tura ma tewweḍ tsaɛet d 12 tacerɛit, dima Ccix Burbiya i d-yettilin yid-neɣ akkagi, kunwi i yebɣan ad testeqsim, kunwi i yebɣan ad tefkem isteqsiyen-nwen, dima ɣer sin wuṭṭunen n tilifun, ulac 26 12 90, ulac 26 12 90 41, ulac 26 12 90 44. Ccix Burbiya, azul, ṣbaḥ lxir, aslama-inek. Azul fell-awen, azul wigad ad d-ttaken tameẓẓuɣt yal lǧumuɛa, ncallah. Aslama fell-awen. Allah yesselmek. Ass-agi yeḥma lḥal a ccix, ha? Yeḥma, ncallah, ala lxir ad d-yawi, ncallah. Ncallah, xaṭer ma d-nini deg uzɣal yeḥma lḥal, yelha lḥal. Neṣṣeḥ, ncallah, mi tili ara akk times, tili ara lḥaǧa, yefka Rebbi sebḥanu ṛṛeḥma daymen, ncallah, ad tili si deffir-is, ncallah. D ayagi, d ayagi d ugur. Ncallah. Tmes, tiseddarin n lḥamu ad ɛeddint akken iwata lḥal, d times kan i d-yernun, yernu-d, neṣṣeḥ, lexsara. Nessaram ur tettili ara tmes, ncallah, ncallah, nessaram daymen lxir ad yili, ncallah. U tazmert, yeɛni, ama d imɣaren, ama d imecṭaḥ, ama yiwen ad iḥader tani iman-is, a Sliman. Voilà. Rebbi akka i d-iqqar, خذوا حذركم. Voilà. Asiwel amezwaru, Samia. Samia, azul. Allô, axir fell-awen. Aslama, Samia. Axir a Ccix Burbiya, ça va? Axir, labas, ad kem-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ yiwen usteqsi, ma yella wamek. F l'uḍḥiya n lɛid. Bon, nekkini zewǧeɣ deg uxxam-iw, d taxeddamt. Umbeɛd bɣiɣ ad t-id-aɣeɣ l'uḍḥiya i baba. D acu? Bɣiɣ amek i ilaq ad xedmeɣ bac akken laǧer ad t-yawi, laǧer n l'uḍḥiya ad t-yawi netta, mačči d nekkini. Ad yi-d-tiniḍ amek i ilaq ad xedmeɣ, est-ce que yeǧǧuz wannect-agi, ad t-id-aɣeɣ l'uḍḥiya i netta, ur yezmir ara, nekkini deg uxxam-iw zedɣeɣ weḥd-i. Zemreɣ ad t-id-aɣeɣ l'uḍḥiya, mi bɣiɣ laǧer ad t-yawi netta, est-ce que c'est possible neɣ xaṭi? La deuxième question, est-ce que nezmer, ma ad nɣer Leqran sur un PC neɣ ɣef téléphone, est-ce que nesɛa yiwen n laǧer ma neɣra-t-id ɣef lmeṣḥaf? Tella une dernière question, bon, ça, c'est-à-dire, ɣef tẓallit, ma ruḥeɣ ad ẓalleɣ, sɛiɣ yessi timecṭaḥ, akken kan ruḥeɣ ad ẓalleɣ, ad ṣuṭint akk fell-i, ad ruḥent ad seǧǧdent i snat yid-sent ɣef ṭṭapit-nni, après des fois ttaseɣ-d iman-iw, ad yi-sxerbent lqibla, tikwal ad d-afeɣ iman-iw ad seǧǧdeɣ ɣef lqaɛa, ad yi-tjebbed aximar-inu, après des fois ccɣel tperturbint-iyi cwiya. Est-ce que yeǧǧuz wannect-agi, neɣ est-ce que taẓallit-nni tettwaqbel neɣ xaṭi? Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥit, tanemmirt, Samia. Siwel nniḍen, Werdi, azul, ɛeslama. Axir fell-awen, ǧumuɛa mubaraka. Amin. Sɛiɣ kra iseqsiyen i Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Sɛiɣ kra iseqsiyen. Ihi, ẓriɣ. A Ccix, nekkini, Remḍan-agi, Cewwal-agi yuẓameɣ, bṣaḥ ur ten-nwiɣ ara, ma akken uẓameɣ ur ten-nwiɣ ara Cewwal, nwiɣ-ten d wigad-nni sɛiɣ ad ten-ɣermeɣ. D akridi. Umbeɛd ɣlint-iyi-d ḍḍuruf, ur yuẓameɣ ara Cewwal, tura bɣiɣ, rniɣ sawḍeɣ 6 yyam, bɣiɣ ad ten-ḥesbeɣ belli d Cewwal, umbeɛd widak ad ten-ɣermeɣ. Ḥasen imi yuẓameɣ, nwiɣ-ten, ur ten-nwiɣ ara d Cewwal. Aseqsi bu sin, win zeɛma i iweɛɛan ad yezlu lɛid d ikerri, mi yeǧǧuz ad yezlu aqeḍwas, ma d aqeḍwas i s-iɛeǧben. Aseqsi bu tlata, sɛiɣ tameṭṭut ɛemmi tebra. Umbeɛd dakken, twalaḍ di Fransa, tameṭṭut xas tebra, ttaken-as-d la pension. Umbeɛd tura, tenna-yak mačči d leḥram ad d-tawi la pension-nni, est-ce que ad tt-id-tawi neɣ ur tt-id-tawi ara, neɣ est-ce que ad tt-id-tawi ad tt-tefk i warraw-is, d amek a Ccix? Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit. Siwel nniḍen, dima ar sin uṭṭun n tilifun, ulac 26 12 90 41 neɣ 44. Ala, nettraǧu asiwel nniḍen, ur ẓriɣ ma yella Dda Sliman. Allô. Allô, ɛeslama. Axir fell-awen. Malḥa, Malḥa si Larebɛa n At Yiraten. Ḥanan. Axir fell-awen. Axir, ɛeslama. A Ccix. Axir, lɛafiya, axir. Anɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, a Ccix, ɣef tẓallit. Ma yella ẓalleɣ ḍḍuḥa, zemreɣ ad rnuɣ rawatib? Allô. Ad nsel, ad nsel. Nefhem-d asteqsi, asteqsi amezwaru. Wis sin? Tamezwarut, nniɣ-ak, bɣiɣ, mi ara ẓalleɣ ḍḍuḥa. Iban asteqsi-agi. Nefhem-it-id. Ma yella tesɛiḍ asteqsi nniḍen? Asteqsi wis sin, am steqsi txeddmeḍ, mi ara ttẓallaɣ arraw-iw imecṭaḥ, ttɛerriqen-iyi akk. Ula d ifa yettɛerriq-i wacu ad Yeɛni kif kif asteqsi. Maɛlic, mbeɛd ad d-yerr ɣef usteqsi-agi. Ṣaḥit, ṣaḥit, Ḥanan. Fatiḥa, ɛeslama. Fatiḥa si Friḥa, xaf lawen. Axir a Fatiḥa. Axir, lɛafiya, axir. Jumuɛa mubaraka, ccix, Rebbi leɛmer, émission, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Personnellement, kan ad ɣef ṛuḥ, ur teḥwiǧ iḥebba ɣur-k, ad k-iǧazi Rebbi s lxir, ncallah. Amin, ajmaɛin. Asteqsi amezwaru, ma ulac aɣilif, anta laya neɣ lḥadit i d-yebda Rebbi subḥanu, Maṣer, Égypte? Acu-t, acu-t? Maṣer, Maṣer, l'Égypte. Anta laya neɣ Maṣer, lḥadit Maṣer. I d-yebder? Yeɛni, acuɣer Maṣer beddat, mačči tebɣa ad d-yini mi tt-id-yebder, yiwen lḥadit waqila ẓriɣ amek i s-yenna, إنهم أهل في الرباط, neɣ ur tt-fhimeɣ ara, mi teffeɣ i tessama. Ncallah. Ih, asteqsi wis sin, a ccix, ad dɛuɣ imuḍan, nesɛa taǧaret-iw di taddart-nneɣ, meskint tamuḍint, tessufri, yeɛni, a ccix, dɛu-yas di seg lǧemɛa, ncallah. Ncallah. Ncallah, imuḍan akk. Ǧǧiɣ-awen lehna, ad ken-iǧazi Rebbi s lxir, ṣaḥit. Bisḥa Rebbi. Malika, azul. Belɛid, Belɛid. Ɛeslama-k a Belɛid, suref-aneɣ. Belɛid, ɛeslama-inek. Alo, salam ɛlikum. Salam, ɛeslama. Bɣiɣ ad s-in-hedreɣ, ccix. Anɛam, ad k-nsel. Bɣiɣ ad s-in-fkeɣ aseqsi, win ara iɣermen taẓallit. C'est-à-dire, win iɣermen taẓulla, yettgay yettwaras. Est-ce que ad iẓall kan snat rrekɛat neɣ ad iẓall akken llant? Acu n tẓulla i yettalas, acu? Zeɛma tiẓulla, lmeɣreb neɣ ɛica tɣermeḍ. C'est-à-dire tid n zik. Nefhem-d aseqsi. Est-ce que snat kan rrekɛat neɣ ad tẓall? Aseqsi. Amek yeqqar? Anɛam, aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, nesɛa dagi lǧameɛ, c'est-à-dire ma teddneḍ akkenni s tiẓift, des fois ttilin les problèmes. Est-ce que ma teddneḍ kan s daxel s leɛqel, teǧǧuẓ tẓallit neɣ xaṭi? D'accord. D aya? D aya, d ayagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Taḥiya a Belɛid, ruḥ di lehna. Salam. Asiwel nniḍen, Faṭima. Alo, axir fell-awen. Axir, ɛeslama. Axir a Ccix Bulbiya. Axir lɛafiya, axir a Faṭima. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ccix, kan fkeɣ sin isteqsiyen. Amezwaru. Amezwaru, win iberran deg yessetma-s. Yiwen iberra deg yessetma-s, yettruḥ ara ɣer-sent, i tarwa-nni, ileɛɛib, ur tent-yettlaɛi, est-ce que yesɛa lḥeqq ad yewret akal n baba-s? Akal i d-yeǧǧa baba, est-ce que yesɛa lḥeqq ad yewret, ad yawi akal? Aseqsi wis sin, asmi yella baba, ad t-yerḥem Rebbi, yuɣ amerṣu n wakal. Yuɣ amerṣu n wakal, umbeɛd isers-it ɣef yemma. Umbeɛd nekkenti nella di rebɛa yid-nteɣ d tiḥdayin akked sin warrac. Umbeɛd, tura aseggas-agi iɛeddan, akal-nni, ters-it yemma, ters-it kan ɣef warrac-nni. Tiḥdayin ur ttekkint ara, ur wwint deg wakal n baba-tent, ur newwi deg wakal yuɣ akkenni, twerret-it yemma, ters-it i warraw-is. Sin warrac-nni kan umi d-ters. Umbeɛd, tura d ccix bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ ṣṣeḥ kan, i d-terreḍ ɣef lǧawab-inu, est-ce que win iberran deg yessetma-s, ur yettruḥ ara ɣer-sent? Ni di lɛid, ni di tarwa, ni ur tent-yettlaɛi, ni wwint-d deg ubrid, jamais iluɛa-tent di ddunit-is, est-ce que yesɛa lḥeqq ad yewret? Llan, neɣ ula d wayeḍ-nni tura, neɣ yiwen kan ula d wayeḍ-nni, ur aɣ-yettlaɛi, ur d-yettruḥ ɣer-nteɣ. Bɣiɣ ad yi-d-ternuḍ a ccix, ma est-ce que sɛan lḥeqq ad werten akal n baba, ad werten akal-nni wis sin, mačči d win kan n baba, akal-nni yuɣ akkenni, rnan sers-asent kan di sin yid-sen, wwint di sin yid-sen, tiḥdayin ttwaḥeqrent. Ataya ccix aseqsi-inu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u lǧumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Amin. Lǧiya. Azul, azul, monsieur Limam, azul fell-awen. Voilà, je veux poser trois questions. Trois questions. Donc, la première, je dis à Cheikh Boubia, enfin, tout, akk lecyax, akk ma theddrem akken, akk lfatawa-nwen, lxeṭba et tout, vous dites que un vrai musulman, il doit prendre par les qualités du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est-à-dire ṣifat Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, alors que ce qui se passe actuellement dans notre société, la personne qui est vraiment croyante, qui yettnadi Rebbi toujours, ttwalin lɣaci, ccɣel, elle est idéale, neɣ elle est naïve, donc elle est toujours en danger. Donc, je passe, selon ce qui se passe actuellement, l'environnement, il est vraiment pourri. Donc, nekkini mi ttwaliɣ di laya-nni, di ssṭer-nni, لا تمش على الأرض هونا إنك لن تخرق الأرض والجبال, tettkemmil. Donc, sur l'orgueil-agi, finalement, d'être orgueil, d'être prudent, d'être, couper beaucoup de relations, de ne pas, c'est impossible d'avoir ces qualités du prophète, صلى الله عليه وسلم, avec les gens d'actualité, parce qu'ils le prennent comme une faiblesse. Donc, nekkini walaɣ ayen i yuɣal yugi-t Rebbi, finalement, ça serait une protection pour l'individu. Un vrai musulman, je pense pas un vrai musulman par rapport à l'orgueil. Donc, la deuxième question, quand il y avait ma mère, Rebbi, sur le ttṣeddiq de mon argent. Ur ẓriɣ ara nekkini amek ara s-yaweḍ, neɣ, je sais pas. Ttṣeddiq s idrimen-im. La troisième qui, ça reste un avis. Ça fait 31 ans que je fais la prière. Nekkini, je parle sur l'islam. Ça, c'est une religion aussi lumineuse, i yelhan et tout, mais il y a plus d'un vrai musulman, il y a que les islamistes. Donc, l'islam, il n'a pas une crise. Qu'est-ce qui se passe actuellement ? C'est les islamistes i yesɛan une crise. Je sais pas ce qu'ils voient, acu yettwalin netta, et tanemmirt. Tanemmirt, Ɛelǧiya. Tanemmirt, waqila ad nerr ɣef iseqsiyen-agi qbel, ad nerr a ccix ɣef iseqsiyen-agi qbel. Sliman Ɛabd. Sliman i yeqqar ad iseqsiyen-agi imezwura. Ad nebdu, ncallah. Sina nkemmel iseqsiyen nniḍen, ma yeggra-d lweqt, ncallah. Ncallah. Ncallah, aseqsi amezwaru, Sliman Samiya, ɣef l'uḍḥiya. L'uḍḥiya tamezwarut, ilaq ad yefhem yiwen belli d ssunna mu'akkada. L'uḍḥiya-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar belli win yesɛan yelha ad iḍeḥḥi, yelha, yeɛni, ad yezlu ayen i iweɛɛa min, yeɛni, lbahimat l-anɛam, ama lmal amecṭuḥ, ama lmal ameqqran, tlata i yeǧǧuz ddin-nneɣ, ihder-d fell-asen ama awal Ṛebbi subḥanahu, ama laḥadit, anda yezmer ad yili ama d azger, ama d aɛejmi, ama d akerri, ama d aqelwac, ama, yeɛni, tlata-agi i yellan, ama d ileɣman, kunwi ur nesɛi ara ileɣman dagi, yeɛni, llan balak i ṣṣeḥra, tlata-agi, wagi bac ad yefhem yiwen. Nettat tenna-d, bɣiɣ akka ad d-aɣeɣ l'uḍḥiya-agi, ad t-fkeɣ i baba-s. Tenna-d amek ara xedmeɣ i wakken ad yawi lajer netta. Nettat ad tenwi tefka-t, ama d-tiniḍ d lhadiya. Tefka, tewwi lḥasana n lhadiya. Netta ad yenwi ad iḍḥi s-yes. Ad yawi lḥasana n l'uḍḥiya. Akka ad texdem. Nettat ad tefk-it d lhadiya i baba-s, ama s-d-tawiḍ i baba-k un cadeau. Amek, a yelli-k, ka, ad yebdu ad ixeddem, yezmer ad s-yefk la paye-ines, yiwen, ad s-yini wellah zeddaɣ ayen ur yesɛi ara baba neɣ yemma, taɣawsa i twala. Ɣef annect-agi ad texdem. D tagi d nniya d-tawi. Nettat tesɛa lajer n lhadiya. Lhadiya tesɛa lajer ameqqran i lwaldin, d lhadiya tameqqrant, d ṣilat ṛṛaḥim, d tqerribt, yeɛni d ayen yelhan mliḥ i texdem, tessefreḥ baba-s, neɣ axxam-is, axxam-nsen, baba-s, yemma-s. Ma d baba-s, ad yawi lajer n l'uḍḥiya. Xaṭer netta ad iḍḥi. Xaṭer ma tefkeḍ i yiwen taɣawsa, mbeɛd yebɣa, yezmer ad t-izenz, yezmer ad t-iṣem, yebɣa. Baba-s ad yawi nniya belli d ayla-s, xaṭer yefka, yettwafka-d, yefka-yas-t-id mmi-s neɣ yelli-s, ad yesɛu lḥasana kamilatan, ncallah, n l'uḍḥiya. Voilà, aseqsi wis sin daɣen. Aseqsi wis sin ɣef leqraya-agi n Leqran di l'ordinateur, neɣ di le portable, di téléphone akka. Wagi, ilaq ad nẓer belli di zzman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Lqur'an Lkarim yella deg wallaɣ n ṣṣuḥaba. Ur yelli ara yettwakteb, ala kra kan akka i iketben. Balak, zeɛma ad d-iniɣ Sidna Ɛli, Ubay ibn Kaɛb, akka widak-nni llan iketben di zzman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda yeqqar-asen ketbem. Ketbem awal n Ṛebbi subḥanahu. Ma d-tenzel tallaya neɣ tasuret, ad sen-yini ketbem. Uktubu, qqaren-asen daɣen ugad-agi lkuttab, wid iketben. Ɣef wacu i ṣṣuḥaba merra llan ḥefḍen, qqaren s wallaɣ-nsen ayen illan, ḥefḍen-t, ḥerzen-t deg uqerru-nsen. I melmi d-iffeɣ lmuṣḥef-agi? Lmuṣḥef-agi yeffeɣ-d alamma yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yemmut Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d zzman n Sidna Abi Bakr Ṣṣeddiq, mbeɛd yella wali gar-as akked Sidna Ɛumar, anda Ɛumar ben Lxeṭṭab iqqar-as i Abi Bakr Ṣṣeddiq, ilaq ad nexdem taktabt, yiwet tezmamt, ad d-nejmeɛ yakk layat-nni n ṣṣurat-nni, yiwen yekteb yiwet tṣuret, yiwen yekteb tlata, madam akk neḥfeḍ-it, y a pas de problème, ulac ugur, xaṭer atan deg wallaɣ n ṣṣuḥaba. Wagi d zzyada kan ad nernu ad nekteb tazmamt-agi. Ayen iwala, xaṭer avec le temps, ad mmten ṣṣuḥaba, ad mmten wigad i t-iḥefḍen, i t-iḥerzen. Ketben lmuṣḥaf amezwaru, umi neqqar lmuṣḥaf lbakri, nisbatan ila Abi Bakr Ṣṣeddiq, xaṭer netta i d amezwaru di zzman-ines yettwakteb, ma d-yettwaɛawed di zzman n Sidna Ɛutman surtout, anda ketben tizmamin sebɛa, fkent-t i kra temnaḍin n tmura, ama di lǧiha n Lɛiraq, lǧiha n Maṣer, Lmadina, Mekka. Yeɛni, nebɣa ad d-nini belli s wass-nni yebda amdan yezmer ad iɣer awal n Ṛebbi s tektabt, d ayen yuran. Ayen yuran, ṣafi yusa-d après. Ṣafi dagi ṣṣuḥaba irkelli llan uɣalen neccren Lqur'an Lkarim, ama di tektabin, ama s leḥfaḍ, yiwen ad yeḥfeḍ sɣur-s, yuɣal nnan-d belli lmuhim yiwen ad iɣer l'aya. Ma yeɣra-tt-id akka ttwakteb, neɣ s uqerruy-is, neɣ di lpurṭabl, ulac lferq yeɛni. Ulac lferq ameqqran, axaṭer d awal n Ṛebbi sebḥanu i d-iɣra umdan. Illa lferq ma yella teɣriḍ-t-id d ayen i tḥefḍeḍ. Wagi sɛiɣ lajer kter, xaṭer tḥefḍeḍ. Ama ad t-id-teɣreḍ si lmuṣḥaf, neɣ s upurṭabl, neɣ s tilifun, wagi irkelli kif kif-it. Kif kif. Lḥaǧa mačči kif kif, ma yella s uqerruy-ik i d-teɣriḍ. S uqerruy-ik, balak ahat. Dinna lajer, axaṭer atan daxel n wallaɣ-ik, wagi yesɛa lajer ameqqran. Wagi, ma yella ad iɣelleḍ amdan, ma yeqqar awal n Ṛebbi sebḥanu s wallaɣ-is, yelha. Ayɣer? Axaṭer ay yeqqar ayen i yeḥfeḍ, ayen i yeḥrez, amek llan zik xeddmen, yeɛni ṭṭalba-nneɣ, neɣ imɣaren-nneɣ, ḥefḍen ayen yeɛni iweɛɛan. Ɣef wacu i yesɛa lajer, ncallah. Aseqsi wis tlata, wis tlata. Ma tettẓalla akka arraw-is, arraw-is, ruḥen, wakken ad Tura, bac ad d-nini yessexṣer taẓallit ur texṣir ara. Taẓallit ur texṣer ara, arrac imecṭaḥ akkagi ma ddalin. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tabata di ddalil lḥadit belli mara ma yeẓẓal, ma yaweḍ ar ssuǧud, ttali-d arraw n Sidna Ɛli, Ḥasan, Lḥusayn, i lweqt-nni balak nezmer ad d-nini sɛan aseggas di leɛmer-nsen. Ad d-yali sufella akkagi, yeɛni, d tamuqerruyt, buɛrur-is, tuyat-is, akkagi, netta ad d-yini yesseǧed. Ini-k, mbeɛd ur d-yettekker ara Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bac ur iɣelli ara, bac ur iɣelli ara. Ad t-yeǧǧ, ṛṛeḥma, tagi ṛṛeḥma, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isemma-yas Ṛebbi ṛeḥmatun, netta s lekmal-is d ṛṛeḥma. D ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma kan i yellan deg-s. Ṛeḥmatun lil ɛalamin. Mačči i warrac imecṭaḥ, lil ɛalamin. Ula d widak yeffɣen i ubrid, wid ijehlen, widak iɛeṣṣan, widak ifesqen, widak, d ṛṛeḥma i d-iceggeɛ Ṛebbi sebḥanu. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ṛṛeḥma. Fa yettraǧu arama ṣubben-d. Arama, yeɛni, ma d-tiniḍ xlaṣ, ṣubben-d, mbeɛd ad d-ikker, ad d-yali, ad d-yali, ad d-iqqim, mbeɛd ad d-yuɣal ad d-ikker. U ma yella yettru, ad t-yeddem yid-s. Ad t-yeddem akkagi, ad ikemmel taẓallit s-yes. U ma yaweḍ tani ar rrukuɛ neɣ ar ssuǧud, ad t-isers. Akka i ixeddem. Ur yessexṣar ara taẓallit. Tura yeqqim-d yiwen ad ikunṣunṭri cwiya ɣef lqebla, lqebla n ṣṣeḥ, ur tbeddleḍ ara lqebla-inek, yeɛni, teẓriḍ anda tella lqebla, ad d-tuɣaleḍ daymen ɣer lqebla-nni. Ma yella ḥaǧa i k-d-ikkes akkagi, amek i d-nnan nettat, timḥerramt neɣ d tafunart neɣ ayen yersan akkagi, i wakken ilaq ad tili sser tameṭṭut di tẓallit, ama nettat ama argaz, ilaq ad tt-id-territ. Territ amkan-is, hada ma kan, ad tkemmel akken. Ad tkemmel taẓallit-is, ad tkemmel taẓallit-is, ncallah. Yiwen dayem ilaq ad yili am Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad yesɛu ṛṛeḥma ar dderya-ines mecṭuḥen, u ilaq ad yessexdem iɣallen, ur yessexdam ara lɛunf, ur yessexdam ara abadan. Xaṭer ad d-yas lweqt anda ad yendem ma yessexdem, yeɛni, la force-agi neɣ iɣallen neɣ lɛunf ɣef tarwa-s nutni mecṭuḥen, ur ilaq ara. Kemmel tiririt, iseqsiyen nniḍen, tagi d Werdiya waqila. Anɛam. Werdiya tuɣal-d alamma d ussan n Cewwal. Xaṭer Cewwal atan yekfa, ass-agi balak d aneggaru. Aha. Cewwal, nettat tewwi-d nniya mi tebda ad tetteɣram, tewwi-d nniya d ddin-ines i terra, d ṭṭlaba. إنما الأعمال بالنيات. Ur tezmir ara ad tbeddel xaṭer lxedma-nni tekfa. Tuẓam-it ass-nni. Tuẓam-it, ur tezmir ara ad tbeddel nniya, xaṭer tuẓam-it iɛedda yekfa. Texdem terra ddin-ines, tesɛa lajer. Ilaq ad iẓer amdan belli ma terriḍ ddin-inek, tesɛa lajer ameqqran, xaṭer wagi d lferḍ. Lajer n lferḍ yeɣleb aṭas, aṭas lajer n ssunna. terra-t di cewwal, ncallah Ṛebbi yetqebbel menha. Mazal ncallah Ṛebbi ad d-asen iseggasen nniḍen, ad tuẓam, mazal ussan nniḍen, mazal tuẓam cewwal, lexmis. Ma yekfa cewwal, walakin llan ussan nniḍen, anda yella lḥasana deg-sen, mačči kan cewwal, wagi akk d nnawafil, la 3 ayyam kul ccher n lqamar, mu neqqar i ussan icebḥanen, ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, yal aggur. Illa letnin u lxamis, llan yeɛni ussan yeɛni n ssunna, mačči kan cewwal i llan. Fac yiwen ur yettḥasaf ara ma yella iɛedda cewwal ur yuẓam ara 6 ayyam. Illa yiwen yeṭṭef-it lḥal, illa yiwen illa di lxedma iɛetben ur yezmir ara, illa yiwen, lmuhim déjà ma yella yesɛa lḥasana, ad yuẓam, ur yuẓam ara, yesɛa lḥasana. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: "من هم بحسنة ولم يعملها." Yesɛa, yewwi-d nniya ad tt-yexdem, ur tt-yexdim ara, xaṭer yella ḥaǧa i t-iɛewqen. Ṛebbi ad s-yefk lḥasana fell-as. Ama ma yella yexdem-itt, ad s-yefk 10 ḥasanat. Atan amek, daɣen ur ttḥasaf ara, lameɛna nniya ur tessebdaleḍ ara. D lxedma i ikemlen, yekfa, Ṛebbi subḥanahu ad t-yeqbel d lqaḍa, d ayen i terra n ṭṭlaba. Ncallah. Aseqsi nniḍen daɣen, xaṭer tura qrib d lɛid tameqqrant, qrib, ncallah, bac ad nuɣal ɣer ɣur-s di lǧemɛat ad d-ileḥḥun, ad nehder mliḥ s ttefṣil ɣef lɛid, acu ilaq ad d-nawi, yeɛni ayen ilaq, ayen ilaq ara, ccuruṭ n l'uḍḥiya, ccuruṭ n win iḍeḥḥin, idrimen, est-ce que cerken, ur cerken ara. Ncallah, balak, ma yella mazal leɛmer, amek i qqaren, ad nehder fell-as ddukkli, ncallah. Lǧemɛa-agi, acu kan tagi tenna-k daɣen, ttxemmim d aqelwac neɣ d ikerri? Nekkni neẓra belli nenna-d iǧuz, ma d aqelwac iǧuz n tlata leṣnaf i d-nenna. Meqqar nekkni bahimat l-anɛam. Ṛebbi inzel-d tasuret, isemma-yas Suratul Anɛam. L-anɛam d lḥayawanat-agi i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu, iǧuzen ad teččeḍ aksum-nsen. Tlata n lḥayawanat-agi lmeɛrufin, d lmal ameqqran ukelli, umi neqqar ileɣman, lmal wis sin, umi neqqar nekkni abeqri, yeɛni ama d azger, ama d aɛejmi, ama d tafunast, yeɛni wagi, lmal ameqqran, abeqri. Mbeɛd yella aɣelmi, umi neqqar nekkni, yeɛni d akerri, neɣ d tixsi, neɣ d aqelwac, neɣ wagi, tlata-agi i iǧuzen. Iǧuz, yeɛni aqelwac-agi iǧuz, ilha ad yaweḍ, bien sûr, aseggas di leɛmer-is, i wakken ad d-yawi cwiya iman-is, i wakken yiwen ad iḍeḥḥi. Ma yella yenna-k, ama ayen ilaqen xir, wagi nekkni daymen neqqar-d d akerri i xir. Voilà. U tenna-k daɣen ɣef la pension, waqila, tmeṭṭut n ɛemmi-s. Nettat tettwabra. Tettwabra. Tenna-d tettwabra, yebra-yas urgaz-is, u la pension-agi, tebɣa ad d-tini balak d argaz-is i yesɛan azrif. D netta d lḥeqq n urgaz-is. Akka ad tfehmeḍ. Tamsalt-agi d tamsalt n lqanun. Nekkni nwala acu d-yenna lqanun. U lqanun-agi, ama lqanun i yellan di Fransa, ama lqanun i yellan di Lezzayer. Ulac, lmumen, ulac askiddeb dinna. Ur as-iqqar ara wagi mačči di Lezzayer i lliɣ, donc ad ruḥeɣ. Abadan. Ṛebbi ma iḥeṛṛem askiddeb, iḥeṛṛem-it anda i k-yehwa telliḍ. Ur yezmir ad d-yini iǧuz ad truḥeḍ ad teskiddbeḍ aql-ik i tmurt, axaṭer n wigad ur yuminen ara. Ur yezmir ad d-yini laya nniḍen ad d-yini ad takreḍ, axaṭer yiwen ur yumin ara. Abadan. Tella laya i d-iqqaren ɣef widak-nni ikefren, ur uminen ara, yenna-yak Ṛebbi ixdem-asen lxir. Wama baluk yerna truḥeḍ ad teskiddbeḍ neɣ ad takreḍ. Acu bɣa ad d-yini, bɣa ad d-nini belli lqanun, amek i d-yenna ad txedmeḍ. Ama dagi yella, ma lakin, ma yella akin yefka lḥeqq i tmeṭṭut-agi ad tawi idrimen-agi, ula ma yella tettwabra, ad t-id-tawi. Ma lqanun yenna-yas, une fois tebra-d tmeṭṭut, mačči d lḥeqq-is, ur ten-tettawi ara. Ur ten-tettawi ara. Ad qqimen dinna ar ɣur-sen. Ur d-nettawi ara nekkni ayen ur teklaleḍ ara tettawiḍ. Lqanun ur ten-yefki ara, ur ten-tettawiḍ ara. Donc, dagi d tamsalt n lqanun, nekkni nwala ara lqanun-agi, ilaq ad teɣreḍ dagi d tamaw, acu d-iqqar, gar argaz akked tmeṭṭut, en plus lqanun-agi i d-iffɣen akinna di Fransa, c'est une pension yellan akinna, xaṭer aṭas, wa neskiddiben ula ad yili yemmut ara, ad yili yemmut. Ad s-iceggeɛ belli yemmut ara, bac ad tettkemmil l'euro-nni ad yettkemmil. Ya axi, nekkni nettwali leḥlal. Ilaq ad teččeḍ cwiṭ n lqaymt n leḥlal. Ma tewwiḍ-tt-id, testahleḍ, d azrif-ik, d lḥeqq-ik. Xaṭer d winna yesɛun lbaraka, d winna ay yeqqimen, d winna ay yesɣezzifen leɛmer-ik, ay k-d-yefken tazmert, d leḥlal. Voilà. Tamsalt-agi la pension d lqanun. Ma yella yefka-yas lqanun, d adakina, kif kif. Kif kif. Kif kif. Ma ur s-yefki ara, ur d-ttawi ara. Ur d-ttawi ara. Voilà. Ḥanan waqila Ḥanan. Fani ɛnan taẓallit n ḍḍuḥa. N ḍḍuḥa, voilà. Taẓallit n ḍḍuḥa tbeddu, d ssunna, tbeddu ma d-icreq yiṭij akkagi, ad iɛeddi, ad d-nini 10 dqayeq, 15 n dqiqa, ad d-iban yiṭij akkagi. Nekk ad d-iqqar ma twaliḍ akkagi, ccɣel lmitra, gar-as akked anda i d-yenqer yiṭij, akka, c'est une question d'une demi-heure, nefs ssaɛa, mi d-icreq yiṭij. Ma d-icreq yiṭij, Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-asen, ma d-icreq yiṭij, ad bdunt nnawafil. Yezmer amdan ad iẓal nnafila. Uqbel ad d-icreq yiṭij, ulac nnafila. Yella même lḥadit deg wannect-agi, anda Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: لا صلاة بعد الفجر حتى تشرق الشمس. Ulac taẓallit baɛd taẓallit n ṣṣubḥ u lefjer, arama icreq-d, yenqer-d yiṭij. Arama yenqer-d yiṭij, ad tebdu unqar nnawafil. U yella ssebba f annect-agi, axaṭer zik di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, aṭas i yellan mazal ur ssinen ara Rebbi acu-t, ttekkulin acu i k-iqqar, llan kra nwan Rebbi d iṭij. Llan kra akka zik, wagi zik, ula di lḥaḍarat nniḍen, lfiniqiya, neɣ lyunaniya, neɣ kada, kul yiwen acu i la yettwali. Llan kra qqaren belli yella yiwen, même les philosophes, kini yella Rebbi n yiṭij, Rebbi n tafat, Rebbi n ṭṭlam, Rebbi n lxir, Rebbi n ccer. Lmuhim, yeɛni, tigad-agi, uqbel ad d-yas Rebbi subḥanahu, ad d-iceggeɛ imdanen, ad d-iṣubb lwaḥy, tiktabin, tizmamin-is, c'est tout à fait logique, ula Rebbi yeqqar-d, yella linsan ḍal, ur yeẓri ara abrid, nekkini walaɣ-as-d abrid, nniɣ-as-d. Llan kra, justement, llan ɛebden iṭij-agi. Iṭij-agi, llan ma iruḥ ad yeɣli, ad ruḥen, ad seǧden irkelli i yiṭij-agi, wakken azekka ad d-yuɣal. Ad s-inin wagi d Rebbi-nneɣ. Ula di zzman Sidna Ibrahim, asmi Sidna Ibrahim ɛalayhi ssalam, ma iwali iṭij, ad s-inin wagi d Rebbi. Wagi meqqar ɣef uggur. Iwala aggur-nni mecṭuḥ, wagi mačči d Rebbi. Mi iwala iṭij, yenna-as: هذا أكبر، هذا ربي. Yenna-k: فأما أفلت. Mi iruḥ, yenna-as: awa, nekkini, wagi mačči d Rebbi, xaṭer Rebbi ilaq ad iruḥ. Yeɛni, la yettpozi les questions, wagi déjà Sidna Ibrahim Lxalil. Lmuhim, ula zzman n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, uqbel ad d-iceggeɛ nnbi, llan kra ɛebden iṭij-agi, amek xeddmen, ma yeɣli, ad seǧden, i wakken ad d-yuɣal, sin wagi d Rebbi. Ma d-yebdu ad d-yettenqar akken, ma ur d-ikemmel ara, ad seǧden. Sin lewqat-agi, Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettẓalla ara dinna, bac ccɣel ad ten-id-ikkes akka cwiya ɣef sin lewqat-agi. Ɣef wagi yenna-yasen, ulac taẓallit arama icreq-d yiṭij, yuli-d. Ass-nni ad tebdu nnafila. Dinna umi neqqar ṣalat ḍḍuḥa. Ṣalat ḍḍuḥa, snat n rrekɛat, neɣ rebɛa, neɣ setta, neɣ tmanya, ɣef tikkelt. Ulac, yeɛni, ssalam gar-asent. Le minimum-ines, ad tẓall snat n rrekɛat. Ma yella d nnawafil, bien sûr, iǧuz, tenna-d awal, tezmer ad ternu snat n rrekɛat, ad ternu snat n rrekɛat, kul ma tẓall rrekɛat ad tsellem, nnawafil. Nnawafil akk zzyada umi neqqar nnafila, yaǧuz. Voilà. Mazal asteqsi nniḍen daɣen, Fatiḥa, ɣef tsuret-nni i d-yewwin ɣef Maṣer, i d-yudder akk l'Égypte. Naɛam, akkagi kan iban, Maṣer, deg wacu i tt-id-idker Rebbi subḥanahu, d taqsiḍt n Sidna Musa. Sidna Musa akked Banu Isṛayil. Donc, taqsiḍt n Sidna Banu Isṛayil, iḍker-itt-id Rebbi, tamurt-agi, rebɛa iberdan deg wawal-is. Rebɛa iberdan anda yenna-tt-id akkagi s yisem-is, Maṣer akkagi. Sini, اهبطوا مصر. اهبطوا مصر. Dagi, d taqsiḍt asmi Sidna Musa ɛalayhi ssalam, amek i neẓra, iɛac akked Banu Isṛayil di Maṣer, u llan, yeɛni, Banu Isṛayil-agi usan-d si Filisṭin. Axaṭer d nutni d luṣul-agi umi neqqar nekkni actuellement les Juifs. Usan-d, yeɛni, di zzman n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, ffɣen-d. Ffɣen-d axaṭer-nni yella umi neqqar di zzman, yeɛni, aqerḥan, ulac ageffur, ulac acu ččen medden, donc rewlen-d s umkan-nni, usan-d anda yella Sidna Yusef. U Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, netta i sen-ixedmen lxuṭṭa-nni, amek i neẓra, i wakken medden ur ttmettaten ara, qqimen 7 snin, ulac, yeɛni, ageffur. Donc, kecmen-d, irk Banu Isṛayil, kecmen-d ar Maṣer. Ɛacen dinna, Banu Isṛayil, leqrun. Arami Rebbi iceggeɛ-d di zzman Sidna Musa, iceggeɛ-d Musa ɛalayhi ssalam d nnabi. Di zzman-agi, yella Imaṣriyen-agi, neɣ ama wigad yeṭṭfen umi neqqar lfaraɛina, lfaraɛina-agi, Ramsis awwal, Ramsis thani, wagi umi neqqar s trumit, yeɛni Firɛawn awwal, thani, xaṭer d ṣṣifa. Mačči d isem, le nom propre, non, d isem. D ṣṣifa, llan ḍelmen. Llan neqqen wigad ur llan ara d Imaṣriyen. Anwi llan neqqen? Neqqen Banu Isṛayil-agi. Donc Rebbi subḥanahu yella yettxaṭab Banu Isṛayil-agi, u yettxaṭab tani lfaraɛina-agi, i wakken ur ttḍlamen ara. Asmi iwala ḍulm-nsen, yeɛni, iɛedda tilisa, ila zellun, yeɛni ula d arrac imecṭaḥ, llan kada. Ṛebbi subḥanahu iceggeɛ-d Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Idɛa Firɛun-agi, donc taqsiṭ-agi tcudd ar umḍiq-agi, ar temnaḍt-agi n Maṣer. Akken armi ffɣen si Maṣer, uɣalen abrid nniḍen ar Filisṭin, anda, yeɛni Musa ɛalayhi ssalam yegzem lebḥer, tuɣal d lmuɛǧiza meqqren, Ṛebbi ineǧǧa Sidna Musa ɛalayhi ssalam akked Banu Isṛayil, wa aɣraqa Firɛawn wa junudihi. Ṛebbi yesseɣreq wigad iḍelmen di lebḥer d tama n Maṣer, daymen di temnaḍt-agi n Maṣer. Yeɛni, ula d les Juifs, c'est très important ɣur-sen l'histoire-agi, amek i yeḍran di Maṣer, d'ailleurs qqaren-as di Tawrat, le livre-nsen, isemman-as, neɣ akka i yettwasemma, l'Exode. L'Exode, Sifr Lxuruǧ, asmi ffɣen si Maṣer. Donc, d tamsalt akka, Ṛebbi yedker-itt-id di kra n tṣurtin, taṣurt anda i d-yehder belli tamezwarut, d surat Lbaqara. Surat Lbaqara. Voilà, nenna-d kra fell-as. Axaṭer tagi d taqsiṭ, ilaq-as, mačči tadwilt yiwet, tidwilin. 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 Ma akka, ad yesɛu yiwen une vue. Yesɛa tikti akkagi s umata, donc, s umata, akka, naɛam. Belɛid, inak ɣef wayen yeɛnan leɣrama n tẓallit, neɣ tẓulla, voilà, c'est tẓulla. Ncallah, qbel annect-agi tenna-d dduɛa, ncallah, Ṛebbi ad icfu imuḍan, ad icfu taǧaret-is n Fatiḥa, ha? Ncallah, yakk wigad yellan helken, Ṛebbi ad sen-d-ifk ccfa lɛejlan, ama di sbiṭar, ama deg yexxamen, Ṛebbi, ncallah, ad sen-d-ifk tazmert, ad isɣezf Ṛebbi di leɛmer-nsen irkelli, u ad ten-issefreḥ Ṛebbi, ncallah, ad ikkes irkelli uguren, ncallah. Voilà. Mani kun nessaram imuḍan. Ncallah, a Sliman. Belɛid, yenna-d yiwen ad iɣrem, ad iɣrem taẓallit amek i d-tusa. Ulac rkaɛatayn neɣ tlata neɣ rebɛa. Ṭṭuhur tesɛa rebɛa, ad tesɣermeḍ rebɛa. Lmeɣreb tesɛa tlata, ad tesɣermeḍ tlata. Cwiya cwiya, jour par jour. Kul taẓallit, ternu-yas yiwet. Ma kfan 3 yyam, 4 yyam, ccher, aggur, sin, aseggas. Ma yella d yiwen tura dépassan 30 sna, 40 sna, wagi, aṭas imusnawen nnan-d ulac amek ay yeɣrem wagi, aṭas fell-as, 40, 50 sna. Tura yiwen ad itub yesɛa 60 sna. Amek as-nnin a Sliman? Ad iẓer 60 sna. Balak ayen ay yernun di tudert-is. Tudert-is ur yettaweḍ ara 60 sna. Bezzaf. Dagi llan kra d-yennan yiwen ad yesteɣfer Rebbi, ad yettẓalla kan nnawafil, agi d-nenna, rekɛat snat, akcem lǧameɛ ad iẓall rekɛatin, ad d-imekti ad iẓall rekɛatin, ad d-ikker ṣṣbeḥ, deg yiḍ ixdem tahajjud, ad yettẓalla akkagi nnawafil, ad yeṭṭef di tẓulla-nni, yeɛni n wass, ad yeṭṭef lweqt-nsent, ad t-iṣeggem, ad ixceɛ deg-sent, ad yernu ad ixdem lxir nniḍen, yezmer ad iṣeddeq, yezmer ad ixdem, ad d-iẓur widak-agi ixuṣṣan, widak ihelken, ma yella yesɛa idrimen ad, axaṭer ddin-nneɣ d laɛmal ṣṣaliḥa. D laɛmal ṣṣaliḥa. Ddin d laɛmal ṣṣaliḥa. Innama ddin lmuɛamala. Muɛamala, taẓallit-agi n ṣṣeḥ, c'est la base de tout, et ainsi de suite. Mais ilaq ad d-tefk udem yelhan. Wagi xaṭer d ṣṣila bayn lɛebdi wa Ṛebbi, d ayen i d-ismekta amdan, d liman. Il faut pas tnad, yeɛni, donc, iẓul ara tiniḍ ṣṣeḥ, netta ad tafeḍ ad ixeddem ukelli, mbeɛd, ama d takerḍa, ama d lɣiba, ama d nnamima, kečč ad tḥewwiseḍ amek ad tɣermeḍ taẓallit. Tɣermeḍ taẓallit. Annect-agi dɣa i d-yini Alǧi, Alǧi, neṣṣaḥ, bac ad nuɣal ar ɣur-s, neṣṣaḥ, neṣṣaḥ. D asteqsi kan, d asteqsi kan. Neṣṣaḥ, neṣṣaḥ, akka. Ɣef annect-agi taẓallit ad tiɣrem, walakin ṣṣeḥ, ṣṣeḥ-ines netta mliḥ, d laɛmal ṣṣaliḥa. Ṛebbi subḥanu yettwali ar wul mliḥ, mliḥ. Yettwali ar lxucuɛ, yettwali ar nniya, yettwali ar les actes, yettwali, yeɛni, ar daxel n umdan, acu yellan daxel n wul-is. Afagi ula Sidna Ibrahim Lxalil yeẓra belli la finalité n linsan, acu-tt? D ul. Acu s-yenna? إلا من أتى الله بقلب سليم. Ala win ad d-yasen ar Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama, ad d-yawi ul-is izeddig d acebḥan, بقلب سليم. Ur d-inna iɣrem tiẓulla, ur d-inna iẓum aṭas, yenna-d ad d-yawi ul izeddig mliḥ, mliḥ. D wagi d ṣṣeḥ. Voilà. Inak daɣen ɣef tuddna-agi dɣa di lǧameɛ, di kul ma as-iserreḥ, yettili-d akka ciṭṭaḥ n wuguren ar taggara, yettili-d. Nekkini si zik sɛiɣ ṛṛay belli, nekk ttwaliɣ si zik, mačči am ass-agi, mačči alamma, mačči am i d-iffeɣ, yeɛni, d acu n ddin, nnan-d mliḥ, ilḥa s lqsi. Si zik ttwaliɣ nekkini belli ad tessiwleḍ i ladan, yak akka, On n'est pas obligé d'utiliser déjà yakk le haut-parleur-agi, ok. Quoi, tu vois, tinna n zik. Voilà. Tfehmeḍ-iyi? Donc, tura utiliser, ur d-neqqar ara yiwen ad d-yas ad t-ikkes. Ala. Ur nettekkes ara, yella, ma s nsenqes cwiya, ulac wala fell-as. Déjà zik akka kan adan i yella. Ulac le haut-parleur-agi. Ula ḥedd-it. Ulac-it aṣlan. Tagi maslaḥa. Lɛulama qqaren-as المصلحة المرسلة. Safi tusa-d pour avoir un intérêt. Bac ad d-ternu. Tura ma yella newwi-tt-id, ça ne gêne pas, et ainsi de suite, d ṭṭhur, d lɛaṣer, balak medden ur kkren, ulac fell-as. Même am ṣṣbeḥ, par exemple, medden balak llan ṭṭsen, balak, tfehmeḍ, sont pas obligés ad ẓallen, balak tameṭṭut kif kif, balak, lmuhim, quoi d-nini, ladan yelha, xaṭer d awal Ṛebbi subḥanu, ma as-nsenqes ulac walu fell-as. Ulac dagi, voilà, d-yiwen akini, ulac ddalil d-iqqaren ilaq ad teẓẓafeḍ arama slan ddukelli. Abadan. Wagi iɛlam. D'abord, ladan acu-t? إعلام الناس بدخول وقت الصلاة. Yeɛni, as-neqqar i yimdanen, atan, yeɛni, yekcem-d lweqt tẓallit. Voilà. Ata ladan. D cciɛar daɣen n lumma tineslemt. D cciɛar, ça veut dire, amek ad sawleɣ? Amek? Zik ssawalen s nnaqus-nni, pour une religion nniḍen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as, ilaq nekkni ad nesɛu amek ad nsawel, axaṭer taẓallit-agi, yeɛni, am tẓallit-nni n zik, mi tewwi-d d'une autre forme. C'est une forme. Axaṭer taẓallit ar imasiḥiyen, taẓallit-agi d taẓallit. Lameɛna tewwi-d une forme, xaṭer Nnabi irennu-d ḥaǧa. Irennu-d amek? Zik ma yella d rrukuɛ kan, yerna-as ssuǧud. Zik ma ttubeddin, yerna-as-d rrukuɛ u ssuǧud. Yeɛni tagi, c'est une forme n tẓallit. Zik ma yella yiwen ubrid i ssmana, nekkni xemsa iberdan deg wass. Safi, yewwi-d ddin. Ddin-agi yerna-d ɣef wacu i iɛeddan. Walakin taẓallit ad teqqim d taẓallit. Amek ad nsawel? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yenna-yas yiwen ṣṣaḥabi, ayen ur nsawal ara s yismawen yelhan. Ismawen yelhan anda isem n Ṛebbi subḥanu, isem n Nnbi, isem n tẓallit. D ay yellan d ladan. Voilà. الله أكبر، حي على الصلاة، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Ata d imeslayen-nni imecṭaḥ, donc ma yella nsenqes, maɛlic, ulac walu fell-as. Voilà. Awufan, awufan. Donc, akkagi kan, akkagi kan, anda tudrin, nekkni. Anda twaliḍ daɣen, agad, l'hôpital, l'hôpital. Naɛam, tama l'hôpital, ma yessenqes yiwen, ulac walu fell-as. Surtout, ma yella, atan neẓra belli aṭas n leǧwameɛ yellan. Mačči kif kif ma yiwen lǧameɛ, il est à 5 kilomètres, à 4 kilomètres. Fehmeḍ, ad d-iniḍ belki ad sellen akk. Non, aṭas n leǧwameɛ i yellan, ad sneqsen cwiya, hada ma kan. Voilà. U medden akk ẓran melmi d taẓallit, ɛla kulli ḥal, sɛan les ssaɛat, sɛan les calendriers, sɛan, sinon, nruḥ ad d-nawi lfetwa, i s-iqqaren, llan kra, asili ma k-d-nawi kan lfetwat. Akin, ulac akk mikru-agi, ad tiliḍ sufella isem-is lminari-nni. Lminari. Tqubbet n usawen. Dinna, ulac amikru, ulac. En plus, la même qruḥ-nni ddin, ad nawi wagi. Même deg udfel ad tiliḍ sufella, ama akken teqqureḍ dinna. Baɛd, ddin-nneɣ ddin yewser, ddin n ṛṛeḥma, ddin yeɛni d-ittejmaɛen, ddin, wagi d ṣṣeḥ. C'est important. Wagi d ṣṣeḥ, voilà, c'est. Faṭima, ɣef wayen yeɛnan lwirata d nettat d watmaten-is, axaṭer atmaten-is ur d-ttasen ara ɣur-s, ǧǧan-tt ar taggara, dɣa sɛan dderwa, neɣ sɛan lḥeqq i wakken ad. Tura tamsalt n lmirat, ur d tamsalt, yeɛni, ṣilat ṛṛaḥim. Ur nezmir ara ad nekkes yiwen si lmirat. Ula ma yella d lɛaṣi i yella. Yella, même yella d lɛaṣi, ur d-ittẓur ara, yeǧǧa akk axxam, yeǧǧa ama d baba-s, ama d yemma-s, i lmirat, ur yeǧǧuz ara ad s-nekkes lḥeqq-is. Ur yeǧǧuz ara. Tagi ilaq ad tẓer. Xaṭer Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama ad t-iḥaseb ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ad s-yini ṣilat ṛṛaḥim-agi, tesɛiḍ ddnub ameqqran, tesɛiḍ sayyi'a, tesɛiḍ kada. Ma yella d lmirat, d cci n ddunit, d lḥeqq-is, ad t-yawi kamilan. Atan tagi ad tt-id-nefru akka. Même ukan jamais yusa-d, ula d yiwwas. Même ijaḥ, am yella zik ijaḥ, neɣ kra, ad d-ikcem yiwwas akkagi, lḥeqq-is, ad t-teǧǧeḍ am yella. Yebɣa ad t-iṣeddeq, ad t-iṣeddeq, yebɣa ad t-yefk, ad t-yefk, yebɣa ad t-ittawi ar tma, yebɣa ad iddizisti, ad iddizisti, lḥeqq-is ad t-yawi kamilan. Xaṭer win ay yemmten, ad d-yeǧǧ cci, cci-nni Ṛebbi igzem-it. Kul yiwen yesɛa lḥeqq-is. Ama d aqcic, ama d taqcict. Ur yeǧǧuz ara ad t-nawi. Tagi atan ayen icudden ɣef ṣilat ṛṛaḥim akked lmirat. Tenna-d aseqsi, tenna-d belli yella ḥaǧa i yuɣ baba-s, yerra-t ɣef yisem n yemma-s. Mbeɛd yemma-s truḥ texdem lkaɣeḍ i sin warraw-is. Tura kuc ad d-tini, ad d-tini tayemmat-agi teɣleḍ. Ɣef ayɣer? Xaṭer d'abord d cci n baba-tsen, tis snat ur teɛdil ara. gar tarwa-s. Lmefruḍ ad terr akk daxel, i wakken ur ttili ara ugur. Ad terr akk. Ula qqar ad terr sin neɣ yiwen neɣ tlata, elle va faire une différence. Ṛebbi yettweṣṣi-d ɣef wannect-agi, yeqqar-d: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. اتقوا الله, ugadet Ṛebbi, ur xeddmem leɛdel, ur xeddmem ara meḥyaf, ur xeddmem ara lferq gar aqcic akked taqcict, neɣ taqcict akked aqcic, ilaq ad terr akk, ukan d lebɣi. Tura ma yella terra-ten xedmen une donation, ula d dderya-nni ilaq ad qeblen. Xaṭer ad d-yawi lmaḍerra, ad d-yawi amek i d-nenna akkagi, i tura ad ternu ad gezmen mliḥ iẓuran, ad gezmen idammen. Lmefruḍ ur yettqbal ara yiwen. Surtout ma yella d lḥaǧa meqqraḥen, d lqaɛa, d imelyaren, d kada, ula qa yiwen ad iqbel. Lamer wis tlata nettat tura, acu ad texdem? Ma yella yeffeɣ-d lkaɣeḍ, c'est une donation, yefka-tt, ulac acu ad texdem. Ulac, c'est une donation, xlaṣ. Akka, tama bɣa ad tsawel en dehors n tilifun-agi, ma yella lacu nexdem. Voilà, bac ad nefhem aseqsi akken iwata lḥal. Ad nefhem-it, mais d ugur. Nebɣa ad nini d ugur, donc ilaq-as vraiment, voilà. Donc, d aya nezmer ad d-nini. Tenna-d axaṭer acu ad d-iniɣ keččini, tamezwarut tenna-d, ur nezmir ara ad nekkes yiwen di lmirat, même ukan yella qaṭeɛ ṛṛaḥim. Win, yeɛni, tayemmat terra ḥaǧa fagi, ula qqar, mačči kagi ilaq ad yili lamer. D awelleh kan ad nettwellih wiyaḍ, akken ur ɣellḍen ara, ur xeddmen ara meḥyaf-agi, tiyemmatin, ama baba-s, ula qqar, ula ma yella ḥemmleḍ yiwen deg wannect-agi, non, ur ttferriq ara. Xaṭer yiwwas yezmer win ad yesteɣfer, ad yuɣal ar ɣur-k, ad yendem. Ad yendem, mi keččini ur ttabaɛeḍ ara, ur ttabaɛeḍ ara sseyya, bi sseyya, xdem sseyya, amek? Nekkini ur ttabaɛeɣ ara, mi ilaq ad iliɣ ɛadil. Sen ilaq ad iliɣ ɛadil. Ṛebbi subḥanu d isem-is, lɛadil-agi. Iweṣṣa-d fell-as Ṛebbi aṭas di Lqur'an Lkarim: إن الله يأمر بالعدل. Mačči ma tebɣiḍ, يأمر بالعدل والإحسان. Ṛebbi ad yettamer imdanen i wakken ad ɛedlen. C'est important. Armi d-nnan lɛulama: العدل قامت به السماوات والأرض. D tigejdit n igenwan n lqaɛa. Armi s-yenna yiwen lɛalem, ini-as: إن الله ينصر, tamurt, ad yenṣer tamurt iɛedlen, ma mukan tella d tineslemt. Xaṭer leɛdel, c'est très important. Ɛedlen, kul wa s lḥeqq-is, voilà, c'est. Akka i ilaq. Lǧiha. Naɛam, nettat toujours d ugur, yeɛni, n ayen i nettwali. Walakin tagi d tamsalt-nni i d-nebda zgelina cwiya, nettat chaque fois, yeɛni, ad twali belli, yeɛni, كأنما yiwen yuɣal yettḥasaf ma iwali belli yiwen il représente pas vraiment ṣṣifat n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yeɛni, théoriquement yella, mais pratiquement ulac. Ṣṣeḥ, mi nekkni tura, xas ayen i d-nenna d awal, yeɛni ṣeḥḥan. Lameɛna nekkini, franchement, ttwaliɣ kan amek waliɣ iman-iw. Xaṭer ur zmireɣ ara ad ttwaliɣ medden kul akka, maca ad shelkeɣ iman-iw. Tura Sliman, nekkini dɣa ad shelkeɣ iman-iw. Ma yella akka tura ttɛassaɣ keččini, tɣelṭeḍ, ttɛassaɣ wihin iɣleḍ. C'est vrai, ad ttḥasabeɣ daɣen. Mais waliɣ iman-iw surtout. Ad iliɣ muṭma'in, c'est l'essentiel. Nekkini ad xemmeɣ i lxir. Ṛebbi subḥanu, même deg wawal-is, ihedder ɣef yimdanen merra. Ad sen-iqqar nekk ad ken-iḥasben. Keččini ur ttḥasabeḍ ara fell-an. Keččini ad tenṣḥeḍ. Maɛlic, الدين النصيحة، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mi ma yella ad uɣaleɣ ad ttɛassaɣ mliḥ akk imdanen, ad helkeɣ. Ad yuɣal ad yehlek. Wagi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur t-yexdim ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem autrement. Amek yella ixeddem? Yella yettru ɣef lumma-ines. Yettḥasab fell-as. Wagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella armi yuɣal yettḥezan, iḥzen, wali mliḥ, yeḥzen ɣef wayen yettwali xeddmen. Ilaq ad naweḍ justement ar wannect-agi. Yella armi s-d-inzel Ṛebbi l'aya, yenna-yas: إنك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. As-iqqar Ṛebbi i Nnbi, as-iqqar: يا رسول الله، لا تتأسف كثيرا عليهم. Aql-ik teshelkeḍ bezzaf iman-ik. Donc, nekkni ma nwali, ilaq ad yiwen ad iwali aṭas, aṭas iman-is, la famille-ines, wid i yessen mliḥ, wid d lǧiran, kada, wid ad yettwesseɛ cwiya, cwiya lxir-nni yellan ar ɣur-s, i wakken ad d-iffeɣ ar wiyaḍ. Ad yedɛu Ṛebbi subḥanahu i wakken medden ad ten-d-yerr ar ubrid. Atan nekkni nedɛa yawmiyen: اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم. Tani, nnaṣiḥa telha. Nnaṣiḥa telha, awelleh yelha, anhu hemma yelha, ad nṛebbi lajyal, ad ilḥun xir, ma yella tura aṭas i nettwali ur d-représenten ara amek ilaq. Ad nṛebbi, yiwen deg uɣerbaz, yiwen deg uxxam, ad iṛebbi lǧil. Wala, ilaq dayma ad tesɛuḍ asirem. Ad ṛebbiɣ nekkini lǧil. Win awali, ad s-fkeɣ nnaṣiḥa, yus-d ar ɣur-i, ad s-fkeɣ cwiya s lweqt-iw, kada. Si mecṭaḥ d lǧil i d-ittasen lǧil ar lǧil, ad yili xir n lǧil n tura. Balak uguren i iɛeddan akk ɣef tmurt, lmacakil akk i iɛeddan, balak i d-yewwin aṭas n temsal am tigi. C'est gerrzet yiwen, xaṭer laxlaq-agi, ilaq ad d-uɣalen effectivement, ad tili une bonne représentation n ddin lislami, ilaq. U asteqsi daɣen i d-terna ɣef yemma-s, ini-ak tettṣeddiq s idrimen-iw, ur ẓriɣ ara est-ce que tewweḍ. Ncallah ad awin lajer i snat, yeɛni. Ncallah. Ncallah i snat. Yiwet tesɛa nniya, yiwen d ayla-s. Ncallah, lḥasana muctaraka deg wannect-ayi. Fayɣaṭer deg idemmi-k, wa ma yella mmi-k neɣ d yelli-k, tettalaseḍ quand même, d ayen ad d-yawi, tettalaseḍ deg-s, ar ɣur-k, ar ɣur-s i d-rebba, nettat i k-id-irebban, nettat i k-id-isekkren, nettat kada. Ar imusnawen ukelli, ayen ad d-yawi, a baba-t neɣ a yemma-t, yettalas cwiya deg-s. Donc, ncallah, lḥasana ad tawi i sin. Ad tawi yemma-s, ad ternu yelli-s, yeɛni. Win ixedmen akka, ncallah, i sin sɛan lḥasana. Voilà. Ad nkemmel kan, ur ẓriɣ ma ad nkemmel ad useqsi nniḍen. Ad nawi yiwen, Sliman, Sliman, Sliman Mecqan, ad nawi yiwen useqsi neɣ sin, ur ẓriɣ ma yella wejden, Sliman. Voilà, c'est. Ad nernu dima ar sin uṭṭun n tilifun, ulac 26 12 90 41, ulac 26 90 44. Ǧamila. Allô. Allô, ɛeslama. Azul a Sliman. Ɛeslama. Azul a Ccix, ça va? Azul, labas, lḥemdullah, kunwi labas? Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, ẓriɣ ara, ccɣel uẓameɣ ṣṣabrin, ur zwareɣ ara di ddin, ẓriɣ ara est-ce que yeǧuz neɣ ala. Anɛam. Tagi d aneggaru. Ak-qqareɣ aql-iyi tuẓameɣ ṣṣabrin. Aha, Rebbi yetqebbel, ncallah. Ncallah, ẓriɣ ara uqbel ad uẓameɣ, zwareɣ di ṣṣabrin, ǧǧiɣ-d yiwen aneggaru, ẓriɣ ara est-ce que yeǧuz neɣ ala. D aya aseqsi-inem. D ayagi kan, Ccix, i sɛiɣ. Barakallahu fik. Tzemreḍ ad tesserseḍ, a Ccix, ha? Ad nernu wayeḍ, ad nernu wayeḍ. Ferruǧa. Oui. Ɛeslama. Lxir fell-awen. Axir. Lxir a Ccix. Axir lɛafiya, azzel cwiya a Ferruǧa. Ulac lweqt. Mais ulac-it. Ala, nenna-d azzel cwiya. Azzel, azzel, efk-d aseqsi-inem. Ad fkeɣ aseqsi-inu. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Parce que qqaren yelha mi ara tedɛuḍ di ssuǧud. Aha. Voilà. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ssuǧud-nni dɣa tẓallit-nni ttẓallaɣ, neɣ ilaq ad xedmeɣ ssuǧud weḥd-sen. D'accord. D aya wagi aseqsi-inem kan? Voilà, asteqsi wis sin. Wis sin. Ma tzemreḍ ad tedɛuḍ ula deg nnafilat. Aha. D aya. Ṣaḥit, Ferruǧa. Dayen, Ccix, qrib lawan kan. Aseqsi amezwaru-nni n Ǧamila atan iban, nenna-t-id aṭas iberdan, tuẓam ṣṣebrin, nenna-d iǧuz, ɣef ayɣer? Xaṭer-nni aɣram n Remḍan, Rebbi ur d-yenni ara ma tɣemreḍ. Yenna-d: فعدة من أيام أخر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. أيام أخر. Ur d-yenni Rebbi ma tuẓameḍ. Nuẓama i melmi xtara, wwiɣ-d nniya, deg unebdu, di ccetwa, di cwal, di lqiɛda, di janvier, u iǧuz. I melmi, lmuhim ad tɣemreḍ. Tura yusa-d cwal. Wwiɣ-d nniya ad uẓameɣ cwal, iǧuz. Iǧuz ad tawiḍ nnafila, am win ittuẓamen lkin deg lexmis, par exemple, ittuẓamen, netta yesɛa ddayn. Ma ittuẓam lkin deg lexmis, ad ten-yeǧǧ akken. Ur yezmir ad s-yini, non, ad ǧǧeɣ lkin deg lexmis-agi, ad ruḥeɣ ar ddayn. Non, maɛlic. Yesɛa axaṭer aggur neɣ yesɛa sin, tameṭṭut s lxuṣuṣ. Mi netta iwalef, ittuẓam lkin lexmis. Ad ten-yuẓam. Ad yuẓam lkin lexmis, ad yettkemmil, u même temps, ad yettɣram. Ur yezmir ad s-yini, la, eǧǧ tnin lexmis-agi, eǧǧ cwal, eǧǧ, yeɛni ulac lḥadit i d-iqqaren akkagi. Ah, non, ddayn, ṭṭlaba, ad terreḍ, i melmi i tweɛɛaḍ, i melmi twalaḍ, i melmi d-tewwiḍ nniya, ma d nnafila, i melmi tesɛiḍ nniya, ad tuẓameḍ, i melmi tegnit teɣli-d, am tegnit-agi n cwal, ad tfarṣeḍ, uqbel ad ikfu. Tfarṣ-it, tfarṣ cwal-agi, ṣabrin, 6 ayyam, ncallah meqbula, ncallah. Ncallah, voilà. Ẓer kan aseqsi n wis sin, Ferruǧa, Ferruǧa. Llan sin iseqsiyen, amezwaru d aseqsi, yeɛni, ɣef dduɛa. Dduɛa yusa-d di lḥadit, الدعاء مخ العبادة. الدعاء هو العبادة. Di lḥadit nniḍen, dduɛa-agi ad idɛu amdan. Ad idɛu di tẓallit, di berra tẓallit, ma ileḥḥu akkagi deg ubrid, ma yekcem s axxam, ma ad iẓur. Dduɛa, xaṭer ula d lmalayek qqaren-d amin. Dduɛa, u kter n wannect-agi qqaren-d ولك بالمثل. Ula d keččini ad k-d-ifk Rebbi lxir-nni. Ɣef wagi ad idɛu daymen lɛebd s dduɛa lxir. Ma yella d ssuǧud, tenna-d ma di tẓallit, di tẓallit. Win lḥadit-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Yenna-d, melmi iqerreb akk ɣer Rebbi subḥanahu, ma yerra aqerru-s di lqaɛa. Ssuǧud, sseǧda-agi ɛaḍima ɣer Rebbi subḥanahu. Yenna-d: فأكثروا فيه الدعاء. Wagi ḥadit Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d ma yili amdan ay tẓalla yewweḍ ad iseǧǧed yekfa, yenna-d سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، tlata iberdan. Mbeɛd ma yella yessen dduɛa, اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره، فتبارك الله أحسن الخالقين. Ma yessen ad d-yawi dduɛa-agi. Après dduɛa-agi, ad d-yini: a Rebbi, efk-iyi-d lxir, a Rebbi, rḥem-iyi, a Rebbi, kada, fḥi tiwwura, a Rebbi, efk-d ccfa, ka, ad yedɛu وهو ساجد. Donc, di tẓallit. Tenna-d ɣef nnawafil. Nnawafil, yeɛni tagi d-nenna akkagi, ama taẓallit-agi n ḍḍuḥa, am taẓallit uqbel ṭṭhur, mu neqqar rawatib neɣ beɛd ṭṭhur, ama taḥiyat lmesjid, ama nnawafil, tahajjud n deg yiḍ, lefjer, ccfaɛ, nnawafil en général. Nnawafil, yajuz yiwen kadalika ad idɛu di ssujud. وهو في صلاة النافلة. Yeɛni tettẓalla, ad ikter dduɛa. Mačči kan ma yella d lferḍ, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb. La, lḥadit-agi ihedder lɛebd ma yili yettẓalla, ad yili yesǧed. Voilà, c'est s wakka i d-nebda taggara, ccix. Ncallah, ncallah, d lxir irkul, am iqqan akkagi tura, ncallah, am iqqan akkagi tura, lmuhim, ad d-ifk Rebbi, ncallah, ccifa s lɛejlan, aṭas i, yeɛni, d-ssuturen akkagi ddeɛwat n lxir, ncallah, Rebbi ad ifteḥ tiwwura, ncallah, ad d-ifk lxir-is, lehna deg yexxamen, ad iẓẓu Rebbi, ncallah, tagmat gar watmaten, ad ikkes Rebbi iɣeblan, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lmektub i tilawin, yeɛni, ad tent-icebbeḥ Rebbi, aṭas i d-iḍlaben, i d-ipasan, yeɛni, 40 ans, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, lmektub-is, ad s-d-ifk ar tewwurt n uxxam-is. Ncallah, ṛṛeḥma, ula ma yella, amek i d-nenna, yella cwiya n uzɣal, ncallah, Rebbi ad d-ifk tazmert i yimɣaren, i temɣarin, tazmert n tzemmurt. Tzemmurt, tzemmurt, ncallah, lǧehd-nni n zik, ncallah. Ad ɣ-yerḥem Rebbi برحمته. Rebbi tani ad yerḥem wigad yemmuten, wigad iruḥen, wigad i ɣ-yeǧǧan. Ncallah, ad ɣ-yessen sin wigad i ṛṛeḥma n Rebbi, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Amin, ncallah. Ibarek Rebbi a ccix, ad nemlil daɣen lǧemɛa nniḍen. Ncallah, ma yebɣa Rebbi. Si 11 alamma d 12 taṣebḥit.